Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije mwese dusubiye guhura kuri uno munsi. Izina rya ni Gahoze Nadege. Nkaba nari numvise uno munsi ndongowe ko dusengera hamwe, kubera ego ndababwira mpwemu cane, ndamukunda cane, kandi n'ukuri ndazi ko arongora imitima, ndazi ko ariwe aza kudufasha, niwe mugenzi atuma twumva ko ibi bintu, urugendo rwa Kristo, urugendo na Kristo rugoye ku mibiri yacu, bigoye ku mwana w'umuntu. Wewe adutuma twumva ko tutari twenyene, ko turi twebwe tunavyishoboza, ariko ari we ahari duhamagara kugira dushobore, dufise kugira dushoboze kurya. Kristo yavuze ngo ni kuneza yanyu ko ngenda, kugira mpwemwera aze, we aza kuturongora mu kuri. Haleluya! Aza kutwereka inzira. Hariyo n'ahanditse ngo azotwibutsa. Haleluya! Urumva yuko dusenge. Je numva umengo n'umunsi numva ndongowe gusenga, tuvuga ati mpwemwera, kubera tuzi yuko nawe kujya tuvuga ngo Imana yacu mpwemu yera si umuntu ari, si uwo mvuga kubera yanditswe muri Biblia, nk'uko dushobora kuvuga Petero, nk'uko dushobora kuvuga Paul, ariko mpwemu yera ni Imana muri twebwe. Haleluya! Ni ishurirwa y'Imana, uko Imana yashatse kutwihishurira muri kino gihe nk'umugenzi wacu, nk'udufasha, nk'umufasha wacu, kugira dushobore gukwirikiza ubunye ivya jambo, ivyo Yesu Kristo yaje kutwereka, ivyo akarorero Kristo yatweretse, ivyo Yesu Kristo yaje kutubwira, kutumenyesha, natwe ubu tugashobora kubihagararamo, kuko si uko tubirindiriye, si uko ari umuntu mubi, si uko ari Imana mbi kugira ashobore kuza kutubwira ibyo tudashoboye, aze twereka gusa ngo reka ndabereke akarorero mugabo mutazopfa mushoboye gukurikiza, reka ndababwire ibyo mutazopfa mushoboye no gushobora. Ariko ni Imana nziza, ni umwami mwiza atumenyesha, mugabo akanadushoboza no gutaha nibyo ashaka ko dutahura. Ashaka, atashaka gusa kutwereka akarorero, ariko ashaka ko natwe tugakurikiza, ko tubishobora. Mugabo arazi ko tutavyishoboje, turabizi neza natwe bwenyene. Nico gituma bitugora, nico gituma bitubihira kenshi, nico gituma kenshi dushobora kumva tudebukiwe. Ariko mpwemu yera tumufate nk'umugenzi, tumwemerere, twumve yuko tutari twenyene, twumve yuko aho nyene dufise intege nke, wewe aza akaba ubushobozi bw'Imana. Haleluya! Ubushobozi buza kudushoboza, niwe bushobozi bw'Imana ari muri twebwe, adushoboza kuba ab'Imana ishaka ko tuba, navyo two kwishoboje, adushoboza kuza gukunda Imana kubwo uwo iri. Haleluya! Gukunda Imana kubwo iri ni ukuvuga gukunda Imana bitarabiye ku vyo yadukoreye, ku vyo igira, mugabo kwa ibya mbere na mbere kubwo uwo iri. Ni ukuvuga Imana yacu ni papa wacu. Amen. Imana yacu ego ni Imana Mwana, Imana Mutima Mwera, ariko Imana yacu turahishirirwa nuko ari n'ijambo. Haleluya! Ngo mwitanguriro hari ijambo, ijambo ryari kumwe n'Imana, ijambo yari Imana. Haleluya! Rero dukunde, aje kudufasha gukunda ijambo, kuko niyo twakunda ijambo, ijambo ntivyoroshe kurikunda, ijambo riradusinziza. Dutangwe no gufata Bible, ni kangahe dusinzira? Kuko ni ingwano na shetani arabigwanya, kuko arazi ko aho hantu tubaye mu ijambo niyo kubwo kugamburuka, kubera ntidutahura n'ingoga. Ubwo nyene turarisoma kenshi, dushobora kumva tutabitahuye, dushobora kumva nyene turushe, mugabo tukaguma tubandanyirizamwo. Arazi yuko iherezo ryawe nuko dutahura, nuko Imana ibona nuko kuntu kwacu ko kurondera, ngo urondera azoronka, ngo ubaza azokwishurwa. Haleluya! Ngo uwudodora azokugururirwa. Hariho no kuduga n'ayandi. Haleluya! Kandi Imana irashaka yuko tuba abakura. Haleluya! Hapana abantu baguma bashaka kuja novuga gute, kuja gusuma gusa ivyo abandi barose, mbwa natwe tugira amahishurirwa, Imana ituyagishe ni ukuri directement nyene tugashobora kuba abaronka ijambo ry'Imana ikatwibwirira. Ni ukuri aho hantu Imana irashaka ko dukura, irashaka ko tuba abakomerera ijambo, abarondera ijambo hejuru y'ibindi byose, maze tubone, tube yuko tubone nuko mwemu niyaza tugakunda ijambo, no gusenga bizoba kuba bizoba ibisigaye biryoshe, ko zotahura yuko no gusenga tubishobozwa. Ni ijambo ridushoboza gusenga. Kuko isengesho rya mbere ryiza ni isengesho rihagaraye mu ijambo. Haleluya! Ni isengesho rija risubiramwo, riza rihagarara mu vyo Imana yavuze, apana ivyo twe tuvuze. Riza rishaka, riza riproklama, riza rideklara, riza ritangaza ivy'Imana ishaka ko biba, apana ivyo twebwe dushaka. Haleluya! Urumva rero, ivyo vyose navyo dushoboye, ntituzi no gusenga. Dushoboye kuja gusenga bijanye n'ivyo twe dushaka, mugabo tube abasenga bijanye n'ubugombe bw'Imana, ni ukuvuga bijanye n'ijambo ry'Imana. Rero dusenge Mpwemu adushoboze gukunda ijambo ry'Imana, kuba baba mu ijambo ry'Imana, twicije bugufi, niyo tutoba mu kubaha, niyo twaba tutarabyumva, tutarabitahura, ariko tumenye ko guma ngaho ntuzokwigera umaramazwa. Imperezo uzokumva yuko iryo jambo utanguye ku amaso yugurutse, umutima wawe uruhindukira, ngo hama ngo cagi ca kintu cazibira ko utahura, usoma ukumva ico Imana iriko irakubwira ubwawe, ico message, ijambo Imana ishatse kukubwira, ico ukwiriye guhindura, ico ukwiriye gukora gishasha, ukumva ubu usigaye ubibona nk'ikiyo. Haleluya! Aho ubona Imana, kandi mu kubona Imana uribona, kuko turi mu ishusho ryayo. Haleluya! Aho Imana iza kukwihingurira, ikakumenyesha, ukaba umunyamabanga w'Imana, ukaba uwo ukorana n'Imana. Haleluya! Atari uwo Imana itumako gusa, ariko ari uwo Imana iha n'ivyayo, igashaka ubu rero igashobora no kugutuma no ku bandi. Haleluya! No ku bwawe. Rero n'ukuri uno munsi tube hamwe, dufatikanye, ni ukuri dusenge. Ni byinshi ntavyo tuzi, ntavyo nzi byose, ariko ico nzi ni uko ndafise ico natoye, kandi nsenze ko na ugitora, nawe ufise ico watoye, kandi tugisangire, twature. Haleluya! Twature, dusabe, tutakambire Mpwemu aze kudufasha, aze kudufasha wewe, ngo aza kudufasha no mu gusenga tutanazi n'ibyo tuvuga, nuko twobihera naho twobihera, ariko wewe arabidushoboza, aradushoboza gusenga bijanye n'ubugombe bw'Imana. Kandi ubugombe bw'Imana ni uko turondera ivy'Imana imbere y'ibindi vyose. Haleluya! Ni uko tuba abateramira ivy'Imana, ni ukuvuga ijambo ryayo, kurishaka, kurinyoterwa, kurikunda, gushaka Mpwemu y'Imana aza kudufasha hejuru y'akazi, hejuru y'abana, hejuru y'abagore, hejuru y'ibindi vyose, y'ivyo twambara, y'ivyo tunywa. Imana ikabona ko tuyishize koko ku murongo wa mbere, kuba uwa mbere, kuba centre y'ibirya vyose, kuba uwo igifatiro cacu, kuba iherezo y'ibintu vyacu vyose, mugabo ikaguma yoyo ikivanga muri vyose mu vyacu, hako twebwe tuja kuyivangisha ibindi vyose. Ariko Imana idushoze. Rero dusengere hamwe, twifadikanye, hama turazi ko Mpwemu Yera abikora, turazi ko Imana yacu itwumva, irabaho kandi iratwumva, kandi irarangura ishaka ryayo kuri twebwe, mu izina rya Yesu Kristo, kubw'icubahiro cayo. Amen, amen. Ni ukuri dutumire Mpwemu Yera, dutumire Mpwemu Yera, tumuhamagare, niwe adushoboza, niwe aza kudukundisha ijambo. Haleluya! Niwe aza no kudutuma turihagararamwo, turigumamwo, turitahura. Haleluya! Ni ukuri dusengere hamwe, tuvuga ati: "Mpwemu Yera, turaguhamagaye, turaguhamagaye wewe Kristo yatubwiye ngo ni wewe uzoza kuturongora mu kuri kose, ni ijambo ry'Imana." Haleluya! Ni wewe uzoza kutwumvisha, ni wewe uzoza gutahuza, ni wewe uzoza kutwibutsa. Haleluya! Yotwibutsa gute mbega tutanazi n'iryo tutigeze tumenya n'iryo jambo? Ariko turasenze ko Mpwemu Yera uza kudufata imitima yacu, imitwe yacu, ibyo dukora, ingufu zacu zose, dube abakunda ijambo, tube abarondera ijambo hejuru y'ibindi vyose, tube abanyoterwa. Kurya handitse ngo umuntu ntazobeshwaho n'umukate no kurya no kunywa gusa, ariko azobeshwaho n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Ariko ivyo ntibibe ibya kabiri, ntibibe ibiza bikurikira ivyo tunywa n'ivyo turya, ahubwo bibe irya mbere, aba ari byo vya mbere tuvyukiramwo, aba ari byo vya mbere dushaka, tunyotegwa, ari byo vya mbere tuvyuka dukora, turondera ijambo ry'Imana, tugendera mu ijambo ry'Imana. Wowe Mpwemu Yera ukoresha kugira utweze, kugira udukosore, kugira uduhanure, kugira utwereke inzira, uze gose Mwami, udushoboze. Turi abantu b'intege nke, ariko wewe turi kumwe, tuba b'imbaraga, tuba b'inguvu, tuba abakunda ivy'Imana. Aho imitima yacu yari isigaye. Ikunda ibintu ibitari vy'Imana vyose, ariko ubu unye uza kurandura ibitari vy'Imana vyose, uza guhindura amateka, uza guhindura ama priorités yacu, uza guhindura ivyo twashira imbere, ukaza byose ukadutondekanishiriza umunsi wacu. Uduhe kuba abantu bavyukira mu ijambo, baryama mu ijambo, bamara umunsi mu ijambo. Haleluya! Aba niryo uza gushemeza, uza gushira hejuru. Mwe mu Imana, niwo mutima, niyo jambo rikwiye kuzura imitima yacu, maze tukaba natwe ab'imitima yera. Haleluya! Urakoze yuko iryo jambo ritugendeyemo, tuzi yuko tuzokwama Mpwemu Yera tugendera mu nzira y'Imana. Haleluya! Ushobora no kutuvugisha, tukamenya ati uku niko kuri kw'Imana, tukamenya ivy'Imana, tukamenya n'ibitari ivy'Imana, tukamenya rwose, ukadushoboza, ukacamwo, ukagira n'ivy'imbaraga vyawe kugira udushoboze no kutaba abaryumviriza gusa, abarisoma gusa, ariko n'abarigenderera mwemo, abashobora abicisha bugufi, abagendera mu bugororotsi, abagendera rwose mu kuri kw'imitima. Bamwe Imana ivuga ati abarondera, abizoza irondera n'abari mu kuri, mu mpwemu no mu kuri. Haleluya! Ni ukuri, tube abagendera mu kuri kw'Imana, tube abagendera mu nyota y'Imana, mu kurondera Imana. Aho twahora dusinzirizwa n'ijambo, ubunye tube abakanuzwa, abakangurwa n'ijambo. Haleluya! Tugendere mu ijambo, tube ab'ijambo, tube abavyukira mu ijambo. N'amasengesho yacu, niyo dufashe umwanya wo gusenga, dusengera ku ijambo, kuko Imana yaratubwiye, iravuga ati ntiyashize hejuru ijambo ry'umuntu, yashize hejuru yayo nyene ijambo ryayo. Haleluya! Ntizoza kwonora, ntizoza kubahirishiriza ivyo umuntu avuga, ariko izoza kubahisha, konora ijambo ryayo. Iyo rero tunasenze, dusenge tuvuga ijambo. Haleluya! Iryo jambo, Mpwemu Yera, urigira ubuzima muri twebwe, ribe tubere ukuri, ritubere inzira yo kubona, yo gutahura, yo guhura na Kristo ukundi gushasha, itubere ukuri twariko turarondera gusuje kumenya ibinyoma vyose. Haleluya! Kandi ritubere n'ubuzima. Haleluya! Ntitube abarivuga gusa, ntitube abarimenya gusa, ariko tube abaribamwo. Haleluya! Ntabe amahishurirwa gusa, ariko abe ubuzima koko, abe ivyo tugenda, abe intahe. Haleluya! Abe intahe yacu. Ni ukuri ririmo ubushobozi, kugira bavuga ati twanesheje kubw'amaraso y'umwagazi w'Imana n'ijambo ry'intahe yacu. Ubu nyine intahe zacu ziba zihagaze ku ijambo ry'Imana, kuwo twahuye, jambo ry'Imana Kristu. Haleluya! Mpwemu, udufashe, kubera wewe waje gushemeza, nta bishasha uje gukora, uja kutwereka inzira y'ijambo ry'Imana, uja kutwereka kuba mu ijambo ry'Imana, uza kudufasha kuba ijambo ry'Imana twebwe nyene twigendera, ngo turi ibihimba vy'umubiri wa Kristu. Haleluya! Tube koko, haleluya, ico gihimba dukwiriye kuba, tukibe, tube uwo Kristu, tube ico gihimba ca Kristu uko Imana yabishatse muri twebwe, biranguke uko vyatangajwe, uko vyabaye proclamé mw'ijuru, biba ariko biba no ngaha kw'isi. Mw'izina rya Yesu Kristu tubisenze. Uze wikorere ibisumba, ibirenze ibidutangaza, bisumba isengesho ryacu, risumba inyota yacu, ahubwo uze una créer, uze unareme inyota nshasha, urukundo rushasha rw'Imana, apana vy'ama sentiments, apana vyo kubivuga n'umunwa gusa, mugabo tube abakunda Imana kubwo ari kujya avuga ngo Imana ngo ija ngo jambo ngo mu ntango yari jambo, ijambo yari kumwe n'Imana, ijambo yari Imana. Haleluya! Rero dukunda Imana nk'ijambo, mu gukunda ijambo tuba dukunze Imana. Haleluya! Ni ukuri, dukundisha Imana ku rundi rugezo, uduhe rwose turondere Imana ku rundi rugezo. Mu kurondera Imana, turondere kumenya ijambo ryayo. Mu kwitwa ni ukuri abumva ko bariko baradodora, tudodore turondera, tunyotewe, tubandanya niyo byaba bigoye, mugabo twumva ko turiko duhungira mu Mana, duhungira mu ijambo ryayo, twuzuye Imana. Haleluya! Ni ukuvuga twuzuye mu ijambo ry'Imana, niho ubunye dusigaye tumenya iciyumviro c'Imana. Haleluya! Iyo bavuga ngo ntitube abikonforma, abagira nk'abisi, ariko tube aba. Tube abagira ubwenge bushasha, ariko uduhe kumenya ubwo bwenge bushasha, ubwenge buva mu ijambo ry'Imana, haleluya, ubwenge bw'Imana, haleluya, apana ubwenge bw'ikibi, ubwenge bw'ubwiza bw'Imana, ubwenge, haleluya, buvuye mu ijambo ry'Imana, aho ivyo vyose, ivyiyumviro bibi vyose, ivyo vyose vyaza biza kudutsinda mu vyiyumviro, bikaza bitubwira ibihushanye n'ivy'Imana ituvugako, ariko ivyo vyose bimeneke mu izina rya Yesu Kristo, kubera ubu unye haje gose ubushobozi bwawe mpemu buje kumena ivyo vyose vyaza kwiyubaka mu mitwe yacu, mu mitima yacu, biduhushanya n'Imana, bitubuza kubaha, kwisunga ijambo ry'Imana, kugamburukira Imana no kumenya Imana. Ariko uze gose Mwami, uze wewe bushobozi bw'Imana, uze wewe wikorere ni ukuri muri twebwe, utwufashe, udufashe gufatana nawe, udufashe kumva yuko turi abashatse kuba équipe nawe, abavuze ati turafatanye mpwemu, tukwemerere kujya ubu unye dufise gucagura kuvuga ati turafatana cyangwa ntidufatana. Ubu tuba abacagura neza, duhitamwe neza, duhitemwe ubuzima. Ubidushoboze mwemu, udushoboze guhinduka, udushoboze n'ukuri guhura nawe by'ukuri, kozwa nawe by'ukuri, maze dushobore kuba babandi ngo baza bahinduka, tugasa nko mu kiyo, tukaramukiye tubona Kristu, twirabye tukabona Kristu, twabona Kristu tukibona, haleluya. Ni ukuri tugenda mu bwiza bumwe, tugenda mu bundi, kubera dufatanye nawe kandi kubera twabaye abuzura ijambo, abiyuzuza ijambo, tubikunda tutabikunda, ariko tumenya no kumenya yuko ari ingwano y'impwemu, kubera shetani arazi ubushobozi, arazi ico ijambo rikora muri twebwe, araritubuza, adutuma dusinzira, atuma tutarikunda. Ariko udushoboze mpwemu, udushoboze kurengera aho hantu, kubera tuzanye imitima. Ndaguhaye umutima w'umwe wese turi kumwe ngahanye, uko woba umeze kose. Mwami Mana, turaje uko tumeze, ntiturindiriye ko tubanza kumva ko twagize ivyo, kuko twebwe ubushobozi bwacu ntibishoboka, si kubw'imbaraga zacu, no si kubw'ivyo dushoboye, ariko turaje tuvuga ati byaratunaniye mpwemu, byaratunaniye, twarabigerageje, ingo wikorere Mwami. Ngo si kubw'ubushobozi bw'umuntu, ni kubwawe Mwami wacu mpemu yera. Ingo udushoboze, ingo udushoboze, ngo wikorere ibyo umwana w'umuntu adashoboye kwikorera. Ingo rwose tuzanye imitima yacu, turayiguhaye. Ingo wewe rero wibere Imana, ingo wewe wenyine wize wibere uza kudukwega, uza kudusedwiza, udutwara mu vy'Imana, udukundisha Imana gusumba ivy'isi itwereka, ivyo twari tumenyereye, twari twamaze kumenyera ngo nivyo biryoshe. Ariko uze uduhindure, uze uhindure mu vyiyumviro, uduhindure ivyiyumviro vyacu, uze uhindure imitima yacu, haleluya, uze udushiremwo, haleluya, ukurondera Imana, ukugira ibyifuzo vy'Imana, haleluya. Kujya Mwami handitse ngo turondere Imana, turondeye Imana, tugashikira Imana uwa mbere wacu, izoduha ivyifuzo vy'imitima yacu. Ariko ivyo vyifuzo vy'imitima yacu ntibibe ivyifuzo vy'umuntu, ariko bibe ivyifuzo vy'Imana mu mitima yacu, maze tugendere muri ivyo vyifuzo, tugendere mu vy'Imana ikunda, dukunde ivy'Imana ikunda, twanke ivy'Imana yanka, haleluya. Ni ukuri bidushoboze mwemu, ushoboze, ushoboreze mwene wacu, uze rwose Mwami utubwire n'ukuri abiyemeje nabi, uko bimeze kose, bigora bitagora, bishoboka bidashoboka, ariko tukumve nk'umugenzi koko kandi atanasanzwe, ariko aba uri umugenzi n'ukuri adushoboza kutumva turi twenyene, kutumva ko twohusha, ko bizotunanira, ariko umugenzi twumva ko turi kumwe igihe cyose, tuyaga igihe cyose, tubaza ibibazo umwanya wose, atwigisha ibintu bishasha, aduhanura ukundi gushasha, kandi umugenzi w'ubushobozi, umugenzi wewe Mana muri twebwe, haleluya. Urakoze kuko urabidushoboza. Ku maso yacu, ku bwenge bwacu ntibishoboka, ariko ku bwawe, kuko wowe turi kumwe, kubera tukwizeye, haleluya, turazi ko bishoboka. Haleluya! Mu izina rya Yesu Kristo tubisenze kandi twizeye ku bushobozi bwa Mpwemu Yera adushoza kuba abanezereza Imana Papa wacu mu bihe n'iminsi yose y'ubuzima bwacu. Haleluya, amen, amen. Imana itugirire neza cyane. Ni ukuri iri isengesho wugirira no ku buryo bwawe, wisengerera wamugira igihe cyose uko urongowe. Nsenze ko Muhemu aza akakurongora. Niyaba utegerezwa no kugira n'amafunguro, yagire. Niyaba utegerezwa kwama ubu unye guhindura mu byo mu ma priorités, uko wavyuka ugenda uce wigira ubwo nyene, cyangwa ukagira agasabisho k'akandi nyene wumva nyene ucishije ko, mugabo ubonye akagusaba ati: "Oya, niyo wofata iminota 10, mugabo ikaba iminota yanje twicaranamo." Iyo minota 10 yimuhe, uraba ingene ayigwiza. Haleluya! Muhewe n'uwo iminota 5, uraba ingene ayigwiza. Mugabo kubera iki? Kubw'uko wicishije bugufi, kubw'uko ubaye uw'ukuri n'umutima, kubw'uko ubaye uwugamburuka, niyo wovyumva niyo utavyumva, ariko ukahaguma ukavuga uti: "Mpemu, ndazi ko uri utabesha, ndazi ko uri ushobora, ndazi ko ibi bintu bitazohera uko bishobora kuba bitanguye bitoroshe, ariko uzovyorosha. Ejo ndi uw'intahe, ejo ntanga intahe nanje izoza gufasha n'abandi, ejo unshoboza rwose gukura mu mpwemu." Haleluya! Kuba ukomeye mu mpwemu. Kandi Mwami, kubera bitazofata izina ryanje, bizofata izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, bitazokwitwa iby'ubushobozi bwanje, ariko bizobwishobozi bwa Mpwemu Yera y'Imana yacu, bibe mbe uwunezera Imana muri vyose. Haleluya! Bize biba vyose bikontribuwa, bihurira mu guhesha icubahiro Imana yacu, Umwami wacu, ibihe vyose n'imyaka yose. Amen, amen. Imana itugirire neza. Imana duhure n'Imana ukundi gushasha, tubane n'Imana ukundi gushasha, tube mu ijambo ry'Imana ukundi gushasha, dukunde ijambo ry'Imana ukundi gushasha. Ukunze ijambo, ukunze Imana, ukunze Kristu, ukunze Mpwemu Yera, we akujana mu ijambo, ukamwemerera mukaritambukanamwo, akaguhindura, akagushoboza, haleluya, no kuba uwo utigeze wibaza ko ushobora kuba, gukora ibyo utigeze ushobora kwibaza ko ushoboye gukora, guposeda, kugira ico uba warishoboye kwibaza ko woronse, wowe ufise. Haleluya! Imana ibahezagire cane, ndabakunda cane. Amen.